ирҭахӡымҭаз ахысыбжьқәа ган. Рынасыԥ анеиԥш, арԥарацәа ҭаахеит. Анацәа рыҷкәынцәа ирыманы иааиуаз рылабжышқәа ҭәан. Избан акәзар, ахаҵара лабжышла икәабан. Аҩӡба Пата, Бганба Вахтанг, Бганба Асҭамыр, Смыр Виктор, Ҭарба Зураб, Амиркьычиԥа Беслан, Аҩӡба Баҭал, Ҭырқьба Дмитри, Кьыҵба Владислав, Ладариа Борис. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахақәаз роуп. Иреиҵбаӡаз 21 шықәса акәын ихыҵуаз. Сергеев Александри Кузнецов Сергеии хабарда ибжьаӡит ҳәа иԥхьаӡоуп. Арҭ афырхацәа Шыцкәараа рҵеицәа роуп, рыхьӡқәа зну абираҟ зхашәыршәыруа абаҟа гылоуп ақыҭа агәаны. Урҭ реиҳараҩык Аԥсны жәлар рфорум Аидгылареи Амилаҭ гвардиеи, иара убасгьы Аԥсны раԥхьаӡатәи ахада Владислав Арӡынба ихьчара аиҿкаара зеиқәыршәаз агәыԥ иалан. Нанҳәа 14 аҽны, аибашьра аналага, гәараҭа цыԥхьаӡа адауаԥшьцәа реиԥш еивагылеит ари ақыҭа иатәыз еидызкылоз ргәыԥ, анаҩс еиҿкааз Ешыра Афонтәи абаталион иахыԥхьаӡалан. Октиабр 5 рзы шьынҭаншаанӡа БРДМ ицәырҵын, аҷкәынцәа иԥыржәеит. Амедсестра дыҟан, Тапуриӡе Елиана ҳәа, усҟан рҽырԥсахуан дара. Багателиа Манана дахьынӡасгәалашәо уҩызеи лареи. Убра аҷкәын чеченец дыҟан, иавтомат ааимырхын, аџьықәреи иауан, ақырҭқәа рпозициахь ицәырҵит. Ари Манана арахь дыҩт, агьи автомат лкын, ахысра далагеит, нас дытҟәны дыргеит. Амни дҳазрымхозар ҳәа, нас ажәылара ҟаҳҵеит хԥа направление ала. Ҳрызнеит абас 30 метр аҟынӡа. Абра иара ақырҭқәагьы нас ишырҳәо ала иҭахаз шаҟаҩык, усҟан ишырҳәоз ала ирыздырӡомызт. Аӡӷаб иаразнак нас Аҟәаҟа дыргеит. Убра агранатомиотқәа акы ҳаман, ҩ-снарядк ҳаман, дара рыштаб ахьыҟаз, убри ишеиҩнагылаз, нас ҩынтә ҳаихсит. Нас аиҿахысра убра ирацәаны иҳаман, ҳпатронқәа анҵәа ҳгьежьит, нас апозициахь иааныжьны иҳамаз рпатронқәа иауаз аарымхны еиҭагь, нас дара рвертолиотқәа ракәхап, ну, ихалеит, дара ирыларыжьит ҩынтә. Изхысҳәаауа зегьы абри сара аԥхьаӡа еибашьцәаны, рыԥсадгьыл бзиа рбоны, рхы ақәырҵаратәы иахызбаз убри аҽноуп. Убра избаз дара аҷкәынцәа иҟарҵоз, сара издыруан аибашьрагьы ҳшиааиуаз. Игор Џьениа иазгәеиҭоит аибашьцәа ргәы мыҭрыскәа ироуз адҵақәа зегьы шнарыгӡоз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ Гәымсҭатәи афронт аҿы иаԥшьгаз ажәыларақәа, Аԥҵареи, Ажьырныҳәеи, Хәажәкыреи, Ԥхынгәи, Рашәареи, Цәыббреи мзқәа рзы имҩаԥгаз еиуеиԥшым алҵшәақәа змаз роуп. Шьыцкәара анаҳҳәо, ара рымацара акәӡам, ара Лыхны аҷкәынцәа иалахәын, Ҟәланырхәа алахәын, Ҷындара алахәын. Абри 5 января аамышьҭахь ҳарҭ Афонҟа ҳаргеит. Убасҟан еиҿкаахеит Ешыра Афонтәи баталион. Ешыра Афонтәи заҳәо ара, нас, аԥхьатәи ахада Владислав Григорьевич дешыратәын, убри аҟынтәи, нас, Ешыра Афонтәи ҳәа, нас, иара ибаталион ҳабас ҳаԥхьаӡаны ҳаҟан. Ари абаталион жәыларас ихалахәымыз ыҟаӡамызт. Аибашьра еибашьроуп, иҭахон, ахәра ӷәӷәақәа роуан. Аибашьра зыхганы аҭынч ԥсҭазаара иеилаҳауаз ашықәс рацәа нырҵартә лахьынҵас ирмоуит. Ахацәа бзиақәа, ахәрақәагьы изауз ыҟоуп, аибашьра анцоз изныкымкәа изауз ыҟоуп. Ахацәа бзиақәагьы, нас аибашьра аамышьҭахь абри ахәра иагақәаз ыҟоуп, ачымазарақәа зцәырҵыз ыҟоуп, иҳацәԥсит. Малиа Ҭенгиз, Сергеи Цкәуа, Агрба Кымҷа, Славик Цкәуа, Накопи Лиоха. Нас ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵаша, ишԥаҟало, ҳабакылсуа, ҳазлацәажәоз рацәан уи. Ҳахеиқәшәалакгьы, нас арахь иҟаз ҳамбози, Аԥсны иахагылоз Арӡынба раԥхьа данцәырҵ, уигьы дызлагоз зегь ҳбон. Усҟан зумак рхәыцӡомызт, 23, 30 шықәса зхәыцуаз ракәын. Рызегь убра Арӡынба ихьчара, уантә аԥсуаа анцәырҵуаз агвардиа шҟа ицеит. Агвардиа аҟны ишыҟаз аибашьра алагеит, убра иҟаз рызегь аӡәгьы даанымгылеит, рызегь ус ишыҟаз аибашьрагьы рхаргеит. Аҭоурых азы 30 шықәса умак зҵазымкуа аамҭа цаԥҵәахоуп, аха зашьцәеи забацәеи, зыҷкәынцәеи ҭахаз рзы арҭ ашықәсқәа рзы рыгәқәа иҭаҵәаху ахьаа цәырыргоит, идырҵыруеит. Хықәкыс иҳамоуп иҭахаз аибашьцәа шыцкәараа рҭоурых аиҭаҳәара, урҭ рфырхаҵара, аҳаракыра, аилкаара.